Ciao, sono qui. Eccomi, ciao. Senti, ieri c'è stata la tua prima partita con la maglia del Napoli, hai fatto vedere le tue qualità. Spalletti ha speso parole importanti per te, ha detto che sei il giocatore giusto per prenderti quella fascia sinistra che è stata di Insigne, che è stato un simbolo del Napoli. Volevo chiedere quanto ti riempiono d'orgoglio queste parole e se il confronto che ci sarà con Insigne è più uno stimolo o una pressione. ძალიან დიდი სტიმული იყო ჩემთვის, იმიტომ რომ ძალიან დიდი გუნდია ნაპოლი და ha detto che per me era molto grande stimolo giocare. ძალიან დიდი გუნდი არის ნაპოლი და მისთვის მოვედი რომ დიდი ფეხბურთი ვითამაშო. È molto grande squadra a Napoli e sono arrivata qui che giocare calcio. Insigne ძალიან დიდი ფეხბურთელი არის და გუნდის ლეგენდა, ასე ვთქვათ და შესაძლოა არ მოსვლა, იმიტომ რომ ძალიან დიდი ფეხბურთელია, მე მოვიდი რომ ჩემი მაქსიმუმი ვანახო ყველას. Io non sono arrivata a cambiare lui è grande calciatore e sono arrivata per fare vedere il mio massimo a tutti.